Markona, gue kerja dulu ya. Tinggal kau di sini ya. Buat kepepet nih, mau cepat. Wih, kok cuek banget sih Markona. Sombong banget sih lo Markona. Ngomong kek apa kek segala macam. Ya udah, nih. Kasih 10.000 samamu. Nih, kasih uang langsung gini. Gak jadi. Kalau kayak gini mah terus. Udah capek awak ini jomblo. Pacar nggak ada, mobil ada. Cie, yang jomblo bangga banget, Neng. Songong lo. Kayak gue dong, punya pacar. Teman-teman udah punya pacar kau, belum tentu senang kau. Markona, Mbak Niken songong ini. Kasih paham. Ya iyalah bangga. Daripada lo pacaran tapi nggak pernah dibahagiain. Bahagia kok. Maksud kalian deh,